Betul. Meunyoe mak si inong nyan hana galak keu tanyoe, peue tanyoe harus lambaikan tangan? Jangan lambaikan tangan, tapi lambaikan duit. Insya Allah bakalan suka, langsung singoh laju geuyue lamar. Kak, miseue cowok tanyoe hana jipako lé keu tanyoe kiban, tapi hana salah ateueh sapeue. Nyan tanda jih, jih ka na laén, maka jih ka hana salah. Nyang salah keupeue kah kapeurtahankan jih, seudangkan jih ka na nyang laén. Jeuet kamita ju agam laén. Cut Bul, lôn neuk meunikah ngon cewek, tapi cewek nyan hana lom, Cut Bul. Tapi mak tuan ka na, man cewek tan. Beurarti nyan lagée judul filem, Mertuaku Adalah Calon Istriku. Cut Bul, nyang toh tapiléh nyoe ci peugah at, nyang si A ganteng tapi hana péng, nyang si B kaya gurahi. Hana peue that tapiléh gob, i gob adak piléh-piléh agam, i tanyoe inong, singoh leupah piléh, tulak tong tinggai tem payah kirém Kalimantan. Cut Bul, kiban tapeugah lakoe nyang temperamental, sigoe-goe ilham nah tapi hana 30 minét ka gét lom lagée hana keujadian. Nyan peurtama seukali ié boh timon neubi, ngat puléh darah tinggi. Meunyoe nyan hana puléh cit, cok geuleupak u peugrob u ateueh ngat beugah puléh. Bul, peue salah meunyoe tanyoe meukurab meuhai jeulamé? Hana salah. Nyang salah droeneuh han thèe droe, lheueh meukurab meuhai lom. Emang kalian nggak bisa lihat aku duduk santai sikit? Gitu aku buka DM, semua nanya, "Cut Bul, kok bisa bahasa Gayo? Cut Bul, pakon droeneuh bahasa awak nyoe? Cut Bul, droen pakon bahasa nyan? Cut Bul, pat na meurunoe bahasa nyan?" Hei, harus kalian ketahui ya. Jadi dulu aku di BRI, BRI Blangkejeren, KCP cabang Kota Cane itu. Di Blangkejeren aku pernah tinggal 3 tahun, di Kota Cane kurang lebih hampir 2 tahun ya. Jadi pelajaran untuk kita, di mana bumi dipijak, di situ langit dijunjung. Awak kah jangankan bahasa gob, bahasa droe han katém tutoe, baru ék tingkat Banda Aceh kajak. Pat kané kawoe? Maksudnya, enak lé lo di Banda. Di sini kok seuuem, hana paih lé kan watée baroesa lôn woe kan meurumpok sinyoe. Siapa tu namanya sinyoe? Alah, udah lupa kan, maksud jih, kan hideh kuliah semester 4. Jadi nyoe ka tuwoe, ka tuwoe. Jadi kan, bahasa Aceh jih agak meujampu-jampu, ka susah peugah haba. Maklumlah kan kamoe hideh sama-sama awak nyoe cit ngomong bahasa Indonesia. Jadi, emang kek nggak tahu ya kayak mana enaknya kuliah di sana? Ih, enak lé lo, sesekali mainlah ke Banda weh, kelen. Pigilah kelen ke Banda. Nyan meunyo na ureueng tutoe Aceh. Oh, apa Aceh ka trok, apa Aceh ka trok. Apa gampông. Ih, ngomongnya bahasa Aceh, bahasa Indonesia aja. Ngapain mah bahasa Aceh? Nampak kali. Nampak kali orang kampung. Nyan meunyo awak rot tu. Nyan meunyo lagée nyan, hana cara. Cok ju tukoe u, peuduek aju, beumusu lagée nyoe. Nyan langsung puléh jén-jén ipo u langét. Jadi bahasa itu sangat penting, wahai Cut Bul Lovers. Karena kenapa? Teukeudi dipoh-poh teuh bak jalan, teukeudi dipoh-poh teuh nam deh karai poh. Ban tapeututoe bahasa awak nyan, ipiké, "Oh, man awak droe teuh han jadeh ipoh." Teukeudi neuk poh brat, hana that brat ipoh, ipoh bacut mantong. Karena ipiké awak-awak droe teuh. Itanyoe kan, gengsi, malée meututoe pulang seumpat i Jakarta, i Medan meurumpok sabe awak Aceh nyan ibah muka. Ih, apa gampông awak Aceh.